Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, arhamna birahmatikal wasi'ah. Irhamna birahmatikal wasi'ah wa'afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah kekasih Allah yang masih beriktikaf di Masjid Salihin Bandar Seri Begawan. Tajuk Tazkirah Subuh merujuk semula isi khutbah Jumat 2 minggu yang lalu. Jumat yang kemarin belum selesai lagi dibicarakan, Jumat yang lepas juga belum, tentang saat kematian yang terbaik, ataupun dengan bahasa senangnya husnul khatimah. Kematian itu boleh dirancang. Kematian boleh dirancang. Ada dalam Quran caranya. Tadi imam berdoa selepas solat, Allahumma khtim lana bi husnul khatimah. Ya Allah, kasihlah kami husnul khatimah. Apa itu husnul khatimah? Kematian terbaik. Apa kematian terbaik? Kematian orang yang didatangi malaikat dan malaikat mengatakan, Tuhan pasti dapat jannah. Puan pasti dapat jannah. Bapak confirm dapat jannah. Ibu confirm dapat jannah. Inilah ayatnya. Ini ayatnya. Kita sudah bincang sebagai highlight petikan khutbah Jumat 2 minggu yang lalu. Ayo kita baca sama-sama ayat ini. Kalau yang buka Quran alamat 480, surah Fussilat 30, 31, 32. Tapi kita buat dengan tajuk terbaru supaya lebih memikat. Merancang saat kematian terbaik. Kematian Anda perlu dirancang. Orang yang rajin ke masjid berarti dia merancang kematian terbaik. Orang rajin baca Quran, dia merancang kematian terbaik. Orang yang malas ke masjid berarti matinya susah nanti. Yang malas pegang Quran susah nak mati nanti. Ayo kita baca ini. Innal ladzina qalu rabbunallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Al-Imam Hasan Basri bila baca ayat ini, imam berdoa. Kita dah selalu sebut, kita karena baca Quran dan support dengan doa. Kita dah berulang kali disebut. Bila kita faham mesej itu, kita mintalah apa mesej yang terkandung dalam ayat itu. Kita kena minta. Imam Hasan Basri yang lahir di zaman sahabat setelah kewafatan Rasulullah, yang berjumpa dengan sahabat, yang dididik oleh sahabat,
tokoh ulama tabi'in tersohor. Bila baca innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Kita dituntun sudah oleh ulama. Baik. Kita lihat apa yang tertera di sini ya. Surga milik Anda dan insan tersayang. Sayang sama istri, sayang sama anak, siapa yang tidak sayang sama keluarganya? Inilah jalannya untuk menuntun mereka, membimbing mereka mencintai jannah. Mesti ada jannah di hati. Kalau tidak ada jannah di hati, macam mana nak masuk jannah? Kalau tidak ada jannah dalam fikirannya, macam mana nak dapat jannah? Inilah ayatnya ya. Ayat kalamullah berikut bermaksud bahwa si mukmin yang istiqamah, al-mu'min al-mustaqim, saat akan meninggal didatangi para malaikat. Kedatangan mereka adalah untuk memberi semangat dan motivasi kepada hamba yang akan bertarung dengan maut. Dengan demikian si mukmin yakin ia akan meraih surga Allah. Alangkah mulia dan indahnya kepergian kekasih Allah. Si mukmin yang istiqamah, mukmin al-mustaqim, merancang kematian dengan baik, hidup matinya dijaga Allah. Itu yang kita minta dalam salat, ihdina as-siratal mustaqim. Ihdina as-siratal mustaqim. Tapi karena faham ya. Karena faham. Kita minta ihdina as-siratal mustaqim. Artinya kita minta istiqamah. Istiqamah macam mana? Kalau Allah memanggil ke rumahnya, ya datanglah. Jangan berada di tempat lain. Kalau as-salatu khairum minan naum, ya sudah siap untuk salat. Itu istiqamah namanya. Bulan Ramadan ke masjid, bulan Syawal ke masjid juga. Bulan Ramadan bersama Al-Quran, di luar Ramadan juga kita bersama Al-Quran. Orang yang istiqamah hatinya hati Quran. Orang yang istiqamah hatinya hati masjid. Hatinya hati Allah, hatinya hati jannah. Nah, tengok ayatnya. Mukmin yang meyakini Allah selaku Rabb. Nah, innal ladzina qalu rabbuna Allah. Allah itu Rabb. Di belakang ada keterangan Ar-Rabb ya. Ada menyingkap makna Rabb. Ada 16, ada 12. Maaf, ada 12. Makna Al-Ilah, makna Al-Malik, makna As-Sayyid, Al-Murabbi, Al-Mudabbir, Al-Muslih, Al-Mutasarrif, Al-Jabir, Al-Ma'bud, Al-Mutammim, Al-Qayyim. Inilah makna Rabb. Jadi kita kena belajar. Kalau dia tak tahu Rabb, macam mana dia nak salat? Rabb terkandung dalam Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terkandung dalam Al-Fatihah. Nak faham Ar-Rabb, faham Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rabb terkandung dalam doa iftitah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi Rabbil Alamin. Terkandung dalam doa iftitah, terkandung dalam Al-Fatihah, terkandung dalam zikir ruku'. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ataupun subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Terkandung dalam sami'allahu liman hamid, rabbana walakal hamd. Terkandung dalam bacaan sujud, subhana rabbiyal a'la, ataupun subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Terkandung dalam duduk antara dua sujud, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Tengok berapa kali disebut Rabb. Sebelum baca Fatihah disebut Rabb. Dalam Fatihah disebut Ar-Rabb. Dalam rukuk, dalam i'tidal, dalam sujud, duduk antara sujud, satu rakaat 6 kali disebut Ar-Rabb. Kalau tidak faham, berarti solatnya mungkin tidak akan dinilai. Itu maka Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab, wajib belajar bahasa Arab. Belajarlah tentang Fatihah, belajar tentang Arab, belajar tentang basmalah. Subhanallah, subhanallah. Kita tengok lagi ya. Mukmin yang meyakini Allah selaku Ar-Rabb,
lalu istiqamah dalam keyakinannya, itu syaratnya tuh ya. Qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, saat akan meninggal mereka akan didatangi para malaikat. Malaikat seraya memberinya motivasi, Anda tak usah takut, jangan risau, bergembiralah, surga sudah jadi milik Anda yang dijanjikan selama ini. Kami ini penolong dan pembantu Anda sejak di dunia hingga ke akhirat. Dalam surga kamu akan mendapati apa yang kamu inginkan, apa yang kamu dambakan. Ini semuanya adalah limpah kurnia Allah sebagai Allah yang bersifat Ghafur, sebagai Allah bersifat Rahim. Itu makna ringkasnya. Jadi Imam Hasan Basri bila baca ayat ini disaput dengan doa. Ayo kita baca lagi sampai sumastaqamu saja ya. Ayo dibaca dan kita sokong dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ini bila kita mengamalkan kaidah ini, kita sudah dikatakan bertilawah, kita sudah dikatakan bertadabbur, kita sudah dikatakan bertadarru' dengan doa. 3 dalam 1. Membaca tilawah, memikirkan maksudnya tadabbur, mensupport dengan doa tadarru'. Itulah cara Rasulullah berinteraksi dengan kalamullah, cara para sahabat berinteraksi dengan kalamullah. Boleh juga dibaca Allahumma anta rabbuna ini di penghujung ayat. Ayo kita baca sampai penghujung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Boleh baca 3 kali, 5 kali, 7 kali, 10 kali, 20 kali, 100 kali pun boleh. Asal kita sudah paham, tahu maksudnya, nanti malaikat kagum, aduh katanya, haji ini lain cara berdoa hari ini katanya. Doanya diperhatikan malaikat, doa yang bertadabbur, doa yang bertilawah, doa yang bertadarru'. Begitu jika ayat 31 ya, tadi 30 tuh ya. Ayo kita baca ayat 31. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Boleh dibaca kalau ingin pendek, Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, kami mau seperti ini ya Allah. Kasihlah kami ya Allah. Kami mau seperti ini ya Allah. Mudahkanlah untuk kami ya Allah. Ayo kita baca lagi. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Bila ayat terakhir nuzulan min ghafurir rahim, itu kira 1 ayat ya. Ayatnya pendek sekali, 3 patah perkataan saja. Nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma ighfir lana warhamna. Ayat isinya mengenai ghafur, maghfirah, keampunan. Ayat isinya mengenai rahim, mengenai rahmah, kerahmatan. Mintalah, ya Allah, ampunilah kami, rahmatilah kami. Subhanallah. Subhanallah. Kemudian kita lihat di belakang, mungkin tidak habis satu pertemuan ya. Kita sambung besok kalau tidak habis hari ini. Hikmat tersirat di balik makna ayat kalamullah surah Fussilat 30 sampai 32. Pertama, pentingnya menyingkap pengertian Rabb. Bila ingin baca ayat innal ladzina qalu rabbunallah, rabbunallah, Allahu rabbi, sama dengan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, yang kita baca dalam Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi. Rabbi itu apa? Perlu disingkap. Itu maka ada catatannya di bawah ya. Perlu tahu Rabb. Rabb yang menjadikan kita, Rabb
yang memberi kita sehat. Rabb yang menguji orang dengan penyakit, yang menguji dengan COVID-19. Itu kerja Rabb. Kenapa diuji? Karena manusia lengah dan lalai, manusia lupa, manusia memerangi Allah, memerangi Islam. Nah, ini panjang ceritanya nanti. Islam diperangi, Islam panjang ceritanya nanti. Dunia melawan Allah. Penting menyingkap pengertian Rabb. Yang dah bersyahadah tidak mau mendalami tentang Rabb. Yang tidak Islam tidak akur. Yang tak Islam melawan. Yang tak Islam memusuhi, memerangi, membunuh, menyiksa. Yang Islam tak menilai Islamnya. Yang Islam tidak menilai keislamannya, tidak menilai Quran. Quran tidak dinilai, tidak dicintai, tidak dibaca, tidak didalami. Quran tidak diperhatikan. Padahal kita tengok saja ya, ayat yang selalu dibaca pagi Jumat. Apa katanya di sini? Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Ayat 2 surah Sajadah. Kitab ini Al-Quran diturunkan oleh Rabbul Alamin. Kitab ini Rabb yang menurunkan. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Rabbul Alamin yang mengasih kitab ini, yang menjadikan alam, yang mengatur ke alam, dikasih buku panduan, manual book, dikasih buku panduan untuk kita hidup bertuhan, tapi tidak diperhatikan. Fatihah saja tidak faham. Macam mana? Fatihah yang dibaca tidak faham, basmalah tidak faham, alhamdulillah tidak faham. Tidak ada perhatian, tidak ada keinginan. Karena hati sudah dikontrol faktor-faktor lain. Hati orang sudah tak terkendalikan oleh tuannya. Tuannya tidak dapat mengendalikan hatinya. Baik, pentingnya menyingkap pengertian Rabb. Ini keterangan ringkas di bawah ya. Allah sebagai ilah, yang dikatakan dalam bahasa Melayu Tuhan, itu satu maknanya. Kemudian Malik pemilik, kemudian Sayyid ketua, Murabi penterbiah. Adakah Anda diterbiah oleh Allah? Adakah Anda merasa diterbiah oleh Allah? Kalau tidak, berarti dia tidak kenal Allah. Allah itu Murabi. Dikasihnya sehat, dikasihnya tidur nyenyak, dikasihnya makan sedap, dikasihnya siang, dikasihnya malam, dikasihnya hujan, dikasihnya oksigen, dikasihnya iman, dikasihnya Islam, dikasihnya Quran, dikasihnya masjid. Masjid ini tempat mukmin diterbiah. Quran ini media terbiah. Tapi manusia tidak mau belajar. Apakah karena tidak mau belajar? Tengok ayat mencela manusia yang sok pintar ataupun tidak mau belajar dalam surah Al-Alaq ya. Dulu waktu kita bicara surah Al-Alaq, kita lihat surat nih. Surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tengok sana cerita manusia yang degil. Artinya janganlah Anda jangan degil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca dari awal saja ya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Halaman 597. 597. Kita baca sampai ayat 7. Ayatnya pendek sekali. Halaman 597 surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha. Ar-ra'ahu istaghna.
inna ila rabbikar ruj'a. Sampai 8 ya. Yang mau di highlight 6, 7 dan 8. Kalla innal insana la yatgha. Kamu jangan begitu ya. Manusia ini yatgha, pelampau, keterlaluan. Kenapa? Ar-ra'ahu istaghna. Dia lihat dia tidak perlu Quran, tidak perlu masjid, tidak perlu belajar. Semua sudah ada. Istaghna, tidak perlu lagi. Itu apa dia ke masjid? Semuanya ada di rumahnya. Itu apa dia belajar? Gaji dia sudah besar, duit dia sudah banyak. Itu apa lagi? Itu apa duduk di tazkirah? Untuk apa belajar basmalah, belajar hamdalah untuk apa? Istaghna, dia sudah cukup dah. Semua sudah ada. Kalla innal insana la yatgha. Manusia itu keterlaluan, pelampau. Ar-ra'ahu istaghna, karena dilihatnya dirinya sudah cukup. Ingat, inna ila rabbika ruj'a. Kamu akan kembali kepada Allah. Kamu akan ditanya nanti tentang usia kamu, berapa usia, kemana dihabiskan usia, masa remaja digunakan untuk apa, rumah untuk apa, kereta untuk apa, duit untuk apa, akan ditanya nanti. Tayyib. Oke ya. Penting menyingkap makna perkataan Rabb. Baik. Poin 2, menghayati perkataan Rabb semasa sholat dan dalam doa harian. Dalam sholat kita cakap tadi, dalam doa iftitah kita sebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, hidupku, matiku, ibadatku untuk Allah semuanya. Kalau untuk Allah, bila Allah memanggil, dengarlah panggilannya. Kalau paham yang dia baca itu, dia tak paham. Dia tak paham. Itu lain cerita lah ya. Kalau dia tak paham, itu lain cerita lah. Kenapa tak paham, kenapa tak belajar. Kemudian baca alhamdulillah, baca Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin, karena faham. Kemudian baca dalam doa rukuk, subhana rabbi, rabbi, Tuhanku, rabbi al-azim, rabbi al-azim, Allah yang maha agung, yang maha hebat. Mana kehebatan Allah itu? Kalau Allah itu agung dan hebat, dipanggilnya, diserunya, dengarlah. Itu kan ulama mengatakan dalam kata hikmah, lau arafan nasu azamatallah lama asauh. Kalau manusia itu faham keagungan dan kebesaran Allah, mesti akur, tidak mungkin melawan. Menghayati perkataan Rabb semasa sholat dan dalam doa harian. Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana juga. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana juga. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, Rabbana juga. Rabbana la tuzigh qulubana, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, Rabbana juga. Doa-doa anbiya dalam Quran pada umumnya pakai Rabbi ataupun Rabbana. Pakai Rabbi ataupun Rabbana. Kemudian kaidah terbaik meraih husnul khatimah, inilah dia ya. Karena dalam ayat tadi dijanjikan bahwa orang itu akan mendapat husnul khatimah. Jadi kalau kita berdoa Allah makhtim lana bi husnul khatimah, ya Allah berilah kami husnul khatimah. Karena belajarlah mana ayat tentang husnul khatimah, ini dia ayat tentang husnul khatimah. Jadi kalau kita berdoa, kita karena berusaha ya. Macam orang dah selalu sebut dia nak anak, dia nak zuriat. Karena carilah pasangan hidup. Kalau dia hidup single, nak zuriat, ya Allah kasihlah saya zuriat, tapi hidupnya seorang, tidak ada pasangan. Ya Allah berilah kami husnul khatimah, berilah husnul khatimah. Tapi apa usahanya? Nah, inilah usahanya. Inilah usahanya. Pelajarilah ayat ini, 3 ayat pendek yang menjamin husnul khatimah. Itu maka kita buat tajuknya merancang saat kematian terbaik. Bukan saja husnul khatimah lagi, bahkan jannah, bahkan penjagaan Allah juga ya. Nanti kita akan lanjutkan insyaallah
Mudah-mudahan siap besok yang akan datang. Poin 4 lah ya. Poin 4. Bahwa orang itu dibimbing malaikat masa nak meninggal, diberi bisyarah, suntikan motivasi saat roh akan dicabut. Tak takut nak mati itu, insya-Allah. Insya-Allah. Kita baca lagi ayat tadi, kita sambut dengan doa ya. Kita doa 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم اجعلنا منهم اللهم اجعلنا منهم اللهم اجعلنا منهم نزلا من غفور رحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير. Banyak boleh dibuat ya, banyak boleh dibuat kalau faham. Begitulah cara yang diajar oleh Rasulullah, yang diajar oleh sahabat, yang diamalkan oleh salafus saleh, yang diajarkan oleh Al-Imam Hasan Basri rahimahullah yang hidup tahun 21 Hijrah, meninggal 110 Hijrah. Mudah-mudahan kita dihimpunkan bersama Al-Imam Hasan Basri rahimahullah nanti. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda 'ala ya karim. Na'udzu bi ridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika mink la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر اللهم احفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين اللهم احفظنا بما حفظت بأوليائك المتقين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم احفظنا في الحال والمآل اللهم احفظنا في الحال والمآل اللهم احفظنا في الحال والمآل جسما وروحا يا مجيب السائلين اكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير يا لطيف يا خبير يا عزيز يا عليم اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين وارحم المعلمين المتعلمين والمنتسبين إليهم اللهم ارحم المعلمين المتعلمين المنتمين إليهم اللهم ارحم المعلمين المتعلمين والمنتمين إليهم وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما أصبحنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة وارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.